Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no ces kuv yog Ntxawm Xyooj na, ces hnub no kuv yuav los hais ob peb lo lus nyob rau hauv kuv tshooj YouTube yom, ces tau ntev ntev los yog tias tau ib xyoos nkaus no lawm na es kuv tsis tau los ua nam tso rau hauv kuv tshooj YouTube los twb yog kuv tus me nyuam los tseem me me thiab, ces thaum hais tias me los hais tias me me, thaum nws loj los zoo nkaus nws txhob txhob pob thiab. Ces kuv kuj yug nyuj yug twm thiab kuv ua hauj lwm thiab ces kuv hauj lwm ntau ntau tas zog li, es kuv thiaj li tsis tau los ua nam tso rau hauv kuv tshooj YouTube li lawm na. Ces kuv kuj ua tsaug yav tag dhau los uas muaj nej txhua leej txhua tus nej txhawb txhawb kuv, es hnub no kuv tshooj YouTube thiaj li tseem nrog kuv nyob los txog hnub